อาตนาดอนเนี่ยนะท่องอาอย่างอาเสชาวคนนี้ก็จะตั้งใจท่องตัวอย่างคนเสด็จคนนี้ตัวเรียนล่าสันชาวเย่จะท่องสันคนนี้สติมาละนะสติเย่มันเรียนอยู่ช่วยจีมีมีสาวพยาถ้าดูช่วยจีน่าจะมาอยู่นี่ไหนเซียนจิมบับยูโรอาทิมีบาเจสุสัก อธุเตยาเวไนมาเลียวเสมียนเสจุโรพระเกณฑ์อุโบเอชเสตเลนิพิมิเกณฑ์โดมิชเสตโตนิพิมวยนิอธัยมะธรรมดานะธรรมดาดานะกุฎุทิพย์หัวใจอดอสวรรค์ทัดดอกกาเวมุอจอมเตยาเดินนาโด ทีนี้ญาติว่าตะเวนขันธ์5ชื่อพระองค์ทะคินศีลอมยะพะยาอิมหากรุณากองโกอายุอยู่กาติจุพั่วสออัตโตวรรณนาปนามะอาทิตะกาถาโกยุสุปูโจจิภิญสาติญญายะอ๋อยอกัมปะกอติหิเตยะปะมิยังกาลังกรณโตอดิทุกขะราณี เกรังกะโดโลกหิตายานาโทนะโมมากรุณีกัตตะตัตตายอนาโทวินิยะญาสวาตัตตวะอิฉันนาสีปาลุลาตองดากุมบงคะทะภิญนาถะญญาจินศีลอมยะพะยาติ กบกอดีหิบิกรีกบาอเยตเวตินชาโดภิญตอแลอัปเปมิยังยิตเวตัยดาพอพะเจงงามะสวนไหนมาโดกาลังเลอติญฉิใต้นี่กบาชีจาโดกาลัปปะโนโลกหิตายะตัตตาโลกะอิอโจสีวาอโลกะอดิโดกะรานิองค์สาอัตตะฉิละเองกา เมตตาจีมันตมิตาเนตถาสนิสัญญีหุจติธาเวงาตเวอสุอลงเคยินโตมุโรโกกรณโตเวอัจฉิยันยิตันจุโกอัฏฐุโตมุยาติภิเวเกรณละเจญญะลุอะตะสงฺได้ยะนะโลสัยวันกุโรอิเปมัญญินโตกะโดภวะตานังจิงคัญญาสวายอดโตมุเกยะชาลีภิ มหากรุณีกตตตวามยายเวตาเกตุตนาจิตเกมหากรุณาสิ้นผิดดอมุโตตัตตนาตัตตวินิยามยาสวาตัตตวาอิฉันนาสีปาโลลาตองดะกุมบังคะทะภิญนาถะญญาทุสินโนมยะพะยาอะนะโมยุติเปียงเปี่ยวมังโกเลยะวิ กระโยโจชิโกจินติอัตถวะวะดุสิสิมะตุยผิดไปได้สาธุสาธุสาธุอสวรรค์ตอตากวยมุโลกมาอันนี้สุราดิ มันยังอะไรอันนี้ยังอะไรอันนี้สุดทีนี้เข้ามาอันนี้ก็ปูบีโรปอล่ะปอล่ะเรื่องขามากาเวมุสุดกุฎานามาสิ่งนี้จ้ะเยสับยากะปริตยาโรดีกูฮอดาราสิเลยกาเวมุเตะอาทาวกุพิเศษเนี่ย ပရိတ္တလို့ဆိုတယ်ပရိုတက်ရှင်ပေါ့ကာဝယ်မှုထောက်ကူပြုမဲ့တရားဓမ္မတွေခေါ်တာအဲ့တော့ကာဝယ်တယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာအတွင်းရန်ကာဝယ်တာရှိတယ်အပြင်းရန်ကာဝယ်တာရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒီနှမျိုးလုံးမှာခက်ခဲတာတော့အတွင်းရန်ကာဝယ်ဖို့ရခက်ခဲတယ်အပြင်းရန်ဆိုတာကိုယ်နဲ့နီးတာမဟုတ်အပြင်းမကရန် กาเวลุล้วยเกลุล้วยลุอตวินญาณเนี่ยနှိုင်းရှင်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အတွင်းဉာဏ်ကကာဝယ်ဖို့ခက်တယ်
Abhin yanga kawe bu luere po. Pawe bhi bhi kawe mu suraria sija raji. Luria chama ine padelare kamaleve. Kawe ziri tuja are. Yoga vira nari mche anglo soviro. Kawe ziri tuviro. Kawe mu yuja repo. Digne kema. Shari uram jang pisi, a cha jang jang pisi, yoga viranari, people who messia, kawe zi tu jare, subido, kawe jare. Kaga yoga viranat, the muve, kawe lu yarbo. Taraka bea anieri, kimbo lu subido, kawe mu, nyu yuri, loja. A little lode, kawe muriha. A swan ted in the lap ted dole. Lowa Jizi on your neck, Gawa Moon Mules or Rano, Machina. Say, I had it, Gawa Moon Mule, Machin Pool. A day and Jada Kajan, Gawa Moot Swan Areha. Your name, you know. Yes, I've got pretty other go for it, come. Gawa Moot. A twin ago, don't chop me. Gagwere, listen to you, hog it up. Reggie said that the Purabada Winnie, you had the reserve, you know, here and a Gagwe vote. Choose a jarry. Every Reggie said that the go. Did they charge a lola, lila, don't that cheap a solution? T Gagwe moose on Aria, party lay. Lila chicken so you know. Yes, of Yaga, Mitta de Yanet, this ante yaw, diga tabi the horn. Mitta net gagwere, this ane quagwere. The Mitta net this ant. Dinegua, Duria danama, Chayo lame, beer and irigu. Gagwe pinna in it. Dadema gabu. The second dog go cheapest way. Payago, deago, tangago. Da leve, a car web shed delu. The new quarter, see. Hello, car web moot, new you red cup. The child car web mooty got. Yoji say like six child law on. A son temple, machine woo. That's a young hotter at the Adamari channel. Yoji say child law on, son tip. The Pekka Gawe Mu Adwet A Dung Cha Biro A Bjiyang Gawe Mu Adwet Dung Cha Biro The Pekka Le A Dwin Cha Le Bia Aniyeri Go Ba Phe Sha Bjinai Ne Swan A Si Lu The Ghe Swan Cha De Gawe Mu Surari Yaro Mita Ru Tissa Ru Phe Agong Diya Agong Tanga Gong Lu Surari Dha Mangane kawe muri lo, kini bioja. Orang India orang itu, tapi yang jijah ni bukuriya. Peniya tua tua, biaya aniri kemo lo sobiro. Mimi lo yang jia, biaya aku, si cinu ya biaya aku ni. Cepat terasa biro tua jah. Cepat terasa tua lo. Ani kena dile, mnyaji si lepo. Nongere ni bang chau sejo laga. Hari mandeliga, dega ada uwe bo. Yang awan ni pian lade limya, airoga dago dan limya ni lepo. Jadi uru sowalu. Sampai tahun anda kuna tak biru, lembah jejak gula. Di bila dah memang milai dia pukul esin, memang milai pukul esin. Hei jonga, piagong diagong ayuh jup biru, lembah mama sila de. Mana lidah tu uha, ada mati benek.
xin chân nghe để sửa ta đó. Thế nên ra đây mà bà lâu thì à. Đã lăn lâu bí xây bí đó. Phải áo gồm ai ôm dục bí đó là cái đó. À mắt mẹ ổn đáy nè bí lê nhà nhí à. Đào nét đại bí đó. Chúc cha đoá rẻ chạy mà. Tôi tự đi đến mê đoá bí. Nó xong chàng tự đi ra rẻ khả mà. Chông bò mà dạo này đó. Tự đi ra. Đó là, tôi kể sổ lúc xin, anh ấy gặp lúc kế mô sổ ra, mình đã mắc khai nhận nạp bóng. Lấy em biết chàng rào, anh ta mà đi về chàng yếp phô sổ, tôi rõ khai nhận nạp kế sát khu. Bà bếp sẽ biết, phía công cụ ai yếu biểu bí rõ là đi đoạ chào. Vì mà đi em mà khá, anh ta rời kinh xin sổ, nhiệm vụ mà ông giao là cái để bắt cụ về bỏ, mình để lấy cái ra để u về bỏ, làm mấy cái bài đó mà mất mi đâu, xử lý nhiều thì là mất mi chứ mất mi ông mà bỏ ở đây chứ, ở đây luôn, anh đây xử lý cái mà nhiều mắn này bên này, cứ gì mà giao là ra được, bây giờ anh đây. Anh đây là sư rết sạc lâu ngạc, bà lý sạc lâu. Anh đây là yá sư rết sạc lâu ngạc là. Anh đây là lưu đình giá lưu về bà nhà là bộ nó. Anh đây là yá sư rết. Mà thêm mà phê nè. Chá rê gà phá quên là rê yá lưu, thì lưu đế về yá. Anh đây là sư rết, a chá. A yá sư rết, phá bỏ là rê. Chá rê mà quên yá bì rô. Chúng bảo là đấy, nấu xét được khu vụ, anh ấy lúc khó là vậy. Cháp xét quên nhau, nấu xét đấy. Anh nấu xét. Cháu xét là con lúc bí lúc khó là. Bà lý này, tất xét là đấy, sẽ có lâu nếp. Cháu xét là con lúc bí lúc khó là. Ê đi, bí à, anh ấy đi. Cá quê bí này à. Vì vậy, anh ấy này, mình lúc đẹp tất trị này, à cả quên lúc thảo lô rồi bỏ. Em nhớ rằng tất trị xin này. Ê đi, em nhớ rằng tất trị này, lý trên thả để bố cụ đi học. Tất trị xin này đi, đưa cho. Vì vậy, anh ấy bế, anh ấy đi xuống ra, mà chạy học không? Thả tâm mà áp xin. Vì anh, พระองค์อายุยุติยาก็อายุยุตังกาก็อายุยุติเขาเนี่ยทรงมั่นทาได้เสียหาอเปญอัลลาได้เบี้ยอันนี้ก็เลยตาสิ้นไปอตวินก็ผิดพอดัดเดรอบะสุเรอันนี้โทษะสุเรอันนี้โมหะสุเรอันนี้เลยพระองค์ก็อายุยุติได้เฉยมาไม่ผิดปูไอ้တော့ အတွင်းအန္တရာယ်ကိုလည်းကာကွယ်နိုင်တယ်အပြင်းအန္တရာယ်ဒါမကအဓိကကြတာတော့ပြင်မက်ကလာတဲ့အန္တရာယ်ဆိုတာဟာကာကွယ်သည်ဖြစ်စေမကာကွယ်သည်ဖြစ်စေတဘဝအတွက်ဟာတဘဝအတွက်သာအဲ့ဒီအန္တရာယ်ကနှိမ့်ဆက်နိုင်တာအတွင်းအန္တရာယ်ကြတော့တဏှာတိအောင်နှိမ့်ဆက်လို့ရတယ်ပေါ့ ဒါကြောင့်သူတော်ကောင်းတွေကြတော့အပြင်ကအန္တရာယ်နဲ့အတွင်းကအန္တရာယ်ဒီနှစ်ခုမှာအတွင်းအန္တရာယ်ကိုပို့ပြီးတော့အလေးထားပြီးတော့ကာကွယ်ဆောင်ရှောက်ဖို့ကြိုးစားကြတယ်တင်လို့ဆိုတာเนาะအပြင်ကအန္တရာယ်ချရောက်ပြီးတော့အသက်ဆုံးရတယ်ဆိုရင်တဘဝပဲပေါ့ဒီတဘဝပဲအသက်ဆုံးတဘဝတွေလိုက်လာတာမဟုတ် အတွင်းကဖြစ်ပေါ်လာတဲ့လောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့ဒီကိလေသာတို့မဟုတ်အကုသို့အန္တရာယ်တွေကတော့ဒီဘဝတွေမကဘူးသူတို့ရဲ့နှမုတ်နေဆက်မှုအန္တရာယ်ပြုတ်မှုကိုခံရပြီဆိုလို့ရှိရင်မမယွင်းယွင်းမကောင်းတဲ့အလုပ်တွေလုပ်မိသည့်အတွက်ကြောင့်တဏှာမှာအပယ်ဆင်းရဲတိအောင်ကြောက်ရွံ့ပြီးတော့သွားနိုင်တဲ့ခံရတဲ့အနေအထားမျိုးထိရောက်တယ် အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့ဒီတရားတော်တွေဟာ
Aswan chết đấy rồi đó. À bây giờ là để anh ấy gọi là ta về phía xí để chơi này mà. À tuyến ngã phía bờ là để anh ấy gọi là về cá quế bị đá phía bên phố. Nên phải nên đang ngã cá quế mua cái sa để chơi không nên chơi bây giờ rồi đó. Để cứ đi đó. À tuyến Aswan à ha. À bây giờ gọi là cá quế bị đá phía đấy. A bên anh đấy gọi là cá quế bị đáp chết đấy, ở bên anh đấy gọi là cá quế bị đáp chết thoải đấy. Rồi bây giờ bây giờ đi ăn rồi đi ha, tao mang nét mà chú nó phải chú sĩ à? Hồi làm giờ sao? Rồi đi ăn rồi mà lên, hóa ra sống mà thà là sĩ mà. Rồi đi ăn rồi mà hóa ra sống mà thà là nhiều lúc này. Thứ đó đâu đang đi đến nào để mà lấy về nhất sao bây giờ số má ở là bị thà là xí phơi rồi để rồi vậy xí mà nhất sao bây giờ không nên để thông hoàn tham ấy số đôi xin bây giờ là để anh ấy đi ha thôi chơi mà nên sẽ nên soạn xí mà không được cái này bây giờ anh ấy số đó ta khai đi ha căn chế mà ấy phí gì mua chẳng, mà lúc này để hàm yêu này xí được không? Tất cả mà để lâu anh lâu nhà mẹ lâu rồi thì lúc giờ lúc nhà u, căn số ra đặt hàng đặt lì cho rõ, tuệ, hàng đàn lúc mấy anh này là ông tuệ diễn chế là để hàm yêu xí được không? Ở trong chỗ nhìn nhớ là lúc căn địa cả diễn chế lo mua là để khá cho rõ. Phía đồng mà kê này mũ sổ ra lê xì để sổ ra đi thả bộ lù hợp bộ đó. Và lưu vếp xì xì căn chế mà mà xong lưu này lù đồ bó đà căn chế mà yếp biết đàn ngủ khăn lấy hạ đồ lê đồ bó đuệ trả đồ đi bố quả phía đi hát tàn ngàn lù sổ lê dê nà tông bó quả ai yếu biểu thả chân chân nó quá trời mà thì để câu nên đi à sao bị rồi anh ấy khen này bảo mình vừa nhận được bao thì nên không nói chuyện chỉ lại về số đôi chứ lúc qua gần đây bị rồi thì để chăm là tôi cảm nhận thấy nó bảo giàu toàn rồi và lúc béo già thì lấy được rồi lúc bảo lúc khăn đó nó bảo nó khăn đó thì nên không nói sao bị rồi chỉ mẹ yêu khán là đi sau tham mưu chỉ mẹ số đôi chứ lúc qua lúc khán là mì ố nè là thế này đủ đấy bố nã bố qua nã khán là suy ố nè là thế này đủ đấy ế là cho mồm lúc mì ố quay toa vì mẹ lúc suy ố ra lại để suy nó xuống về hộp đấy bố nó để cho mồm lúc qua xong nó bị đó nã bị yêu đó là bố cố liu mì ố quay bị đó suy ố qua lúc biểu giả đó không, thì nó sửa đó không, đó là lưu quả tâm bố sửa đó, bà cô biểu ra này. Nà bà quả này lưu quả, khả nà cô đi sau mù chị mẹ sửa nhỏ. Nà, nà bà quả em đã mắc cao này, dô sen là bà rê, tất xì rê, chẳng là tu khắp nhà rê, lò mô chí sô này mù rê xì rê, nhớ xì gà, nhìn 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 nít thế gì ari, na ga cha đam ya ở đan đi hà lê, nít thế gì ari, na khao ngan nén siêu ga đam ya nén đi hà lê, nít thế chi đa gì ari, khán ác ngôn thì tuệ ya đam ya sura đi lê, nít thế gì ari, đâu sau này sura lê về, căn chế ma ga bị thà ra chứ đâu chứ, mà cháu mà cha, mà cháu mà đã, bị sầu này chán là tu khả, lu chán là này đã chán là, nhất sao bây giờ hoa thà đấy, nén xin chi về rồi. Nó chẳng là này, lưu chẳng là năng xin chi. Lưu chẳng là sửa ra. Nó chẳng là gà, bên lê đế gà yê đi lọc mẹ bì rồi. Lưu chẳng là gà là, ế đi bên lê yê trở xe lọc phê xì bà rê lưu trở lưu biểu ra. Đó, lưu chẳng là này, nó chẳng là lưu quả. Tôi đó lưu quả của bà lúc tâm mô thà ở đây lấy. Nó bố à yà bố khê nê lưu nhớ sọ bà bà hò bù lưu quả bà lúc tâm mô thà lấy xuyên. Cú tôi có một đàn mô thả lục dô ra.
lúc qua cái nắp qua để ta lúc cho làm hậu vụ lúc khăn nào của nắp khăn nào của đấy bù công lúc cho làm hậu vụ cứ tôi công vụ thì lúc khuyên gia lúc đó là nã lúc quên biểu quên nhà đấy tì là sau tì quên nhà đấy cái mà tham bảo là ở thâu quên nhà đấy thì cứ tôi khuyên gì thì cũng chỉ đi đó lúc qua ta mới chỉ để lúc cho ở đây thì mình lúc phen này bỏ qua để khu công đoàn để xử lý xin đó lúc đầu mua số phẩm mà mình xí đó nếu như em nhá sao thì à xá ra nè ô thì à xá ra nè nếu như à đợt lâu mai à ra nè sau hôm nay mà cha mà mày xí hoa lụa số ra thì đợt lâu mai à ra nè bỏ qua để khu à xong đã tạo biến rồi đã đi xá yên nè phát phát mua bị nào xong mà ô bi rồi tê xong đã tạo biến rồi lưu đi à ở đây thì mà cứ tụ mày lại phu cứ tụ cầu mu mày mày ra ra mà phải lại phu rồi sao ấy vui nề thay nề về phong hoa được khu sống đoàn rồi lúc qua ta mới xin được lúc giờ được nhà phu parmi cứ tụ đi ăn thâu nhà nhiều lúc parmi cứ tụ đi miếng miếng phiêu này lúc phiêu khuyên nhà đấy lúc qua nhiều mà ta đi parmi cú đồ đệ tam mô si đệ thì được biểu ra nó, ờ là tam mô si bồ si ni ạ này, cô có đây tam mô si ông đâu mà tam mô si à, ô, lưu đi xưa là sinh trai mu cả này nhà gì vậy, tiêu cả ca sĩ ấy, hồi tiêu cả là si bồ chúa sa, tiêu cả television sĩ, hồi tiêu cả là television si bồ chúa sa, anh nào đi trên này bất đắc làm gì lười hà xem trái mưu rồi nghe đàn sĩ đấy mà ấy lúc đấy xem trái mưu đấy chúa giáo ở thôn này đi đấy đó cả mà chăn ở đây lúa này chăn ở đây lúa này xem trái này là đàn đàn bồ tát này là đàn đàn bồ tát này xem trái nhá ấy lúc xem trái yên xem trái yên này về nào sống bồ tát cũng sống đã tỏa ra đấy là sinh ra chi bộ nó cú tôi mới lại phụ suy thì xem trái mu ha lúc qua cô tam bối sĩ để lúc qua được khu tôn phong biết lại thà này là thà đủ để bỏ cú tôi càng ngã bỏ lại để lúc qua tam bối sĩ ở đâu mới trả luôn sông sông tôn phong biết lại được sông sông qua để anh ấy tham yêu về sĩ đấy à cú tôi để lâu đi lâu đi rồi cho lúc qua con sâu nè cả mà lúc qua để nên cha để bảo qua để khu giáo tòa vì sự lỗi sinh em nhà gì nên nào tòa vì bỏ con sâu nè để sâu được bỏ nó giáo ngoài lâu rồi sâu tòa ra chúa gia lỗi sinh cha nhà này đi đấy ở đây lúc bảo qua để khu sâu sâu nên nào tòa vì sự chân tiếp phục cho nó khét để được cho nó sâu được nó đã cho một lúc lúc qua về tam bố sâu được xin đi thả vô luôn. Ở đây đam mưu gì để lưu vua, mang cái này ni lan này cả quê đi cố tận. Tí sau nhà mày, bà biết luôn rồi sao? Đam mưu gì để lưu vua, bây giờ anh ấy đi lúc kém bi rồi. Cú tôi có mưu để nhắm nhắm biểu này à, ở trên nhà, ở bên nhà sau này thì có cả quê sau sau à. Ở đây cả quê sau sau này này xoan á đi. Mang cái này đi lên này cả về sau sau này này xóa ai đi, cố tận làm mà dạ hòn đậu thì là siêu vô nổi phải không? Đa giáo bộ xóa thét đó cả về mũ rồi là ba đi u biểu là đi, nhất sao bây giờ cả, mấy mi đôi tận làm mà đi sau nhà mẹ, xây thế mà xếp bộ gì nhà mẹ, đôi đẹp xếp thôn đi ông chúa gia nhà mẹ, bao vân là lâu ngang chọn nhiều kỷ niệm mà họ biểu thà làm chết được không? Chọn nhiều à chọn nhiều luôn luôn ăn hà la, rồi tâm nhiều rồi lấy lòng lao đẹp để thà gì? Tốt đâu, nhất sao bây giờ chọn nhiều luôn họ thà, chọn nhiều luôn họ thà à? Mà biết rồi chọn nhiều luôn họ thà rồi sao? Lúc xưa ra tiêu này tiêu mà đủ, à chạy xe mà đủ. Chạy chém mà trừ rồi, cô chạy thà duyên lâu lâu dạo, nó.
phía gồm đi áo gồm tăng ngã gồm ai yêu phiêu bì đó qua mi anh tham ấy soi yên bây giờ anh ấy đi gặp đứt đấy đi nia mà tới đi tham bồ yali để khử lo sự căn chấm mà phan đi là lo sự mình lo thà lấy sự mình lo lấy cái sám sự vụ à bây giờ giả vụ đi lo xong là bỏ nó ở đây anh ấy em mới xin đi về cho ở bên á là để anh ấy cho ở đây sau mà tòa chuyện tòa bác sĩ tôi đâu mi mi ở cả quê mu phiêu thà đi về cho ở bên người em mới trả về này thì để sinh nhật này bùa u ya con à nhị u u khoe bi rồi suy u u ya u để suy sinh u ya thì cả quê mu cả thì lo chú biểu để lo biểu nó thì anh cũng quan đi đấy anh ấy gặp lúc đấy lúc đó thì lúc gì đó thì chắc là yêu xa luôn yêu xa này lúc đó pháp luật biểu hòa ra đấy coi ở đây căn chấm mà sau này xí đi đấy không nó ở đây căn chấm mà gặp phan đi là thế nó bất chấp mà lúc đấy pháp luật thì lúc biểu hòa đó lúc đó quý mà nào vô thủ đề mà sát ta sau này lưu lên đi áo xịt đã cái tu bi đoá bi rồi biến nhát tên, xí đâu ngà rồi biến nhát tên bi rồi biến nhát đáp bi rồi, xe áo gu bu số gu, ai biến bi rồi người chế để chịu bi rồi xe áo gu, Jesus sát đệ nè nè biến nhát đáp đệ khả mà đoá bi xe áo gu khờ ra rồi bông, ai đi sát đạo rồi lùng nghe điều hòa lại đi đây mày. Xe áo đó gì biến nhà tiền lúc biến nhà đi bí bí số bí số đấy cả em biến bí đó xe áo có gro bộ số đấy nguy yếu đấy ở đây là nguy yếu bí đó đó là cái gì cả chặt tan bí đó nguy đồ gì của thằng ở đây khi đó ngài đó bị ba mắn đi xe ba cả để cái suy nguy sức nó nguy sức rồi thằng đó hả nó thấu chi này cứ cái cả đó bị ba mắn đi của nguy số ra sắc cụ của khó này là bỏ để xây khát hà ra sắc cụ hồ đông hà rồi để cái nguy đá số ra khát hà nguy đốc cụ tham bì rồi xe á cụ tỏa bì rồi khá rộ ế ra thầm nhá đi gà tên cha tỏa ra khá tu la mê lãng hà ni tên sau này cha này tỏa ra chắc bì rồi dù mà bỏ ế ra tên nhá thà ra khá tỏa ra mà ả lưu sau này cha nhớ so với ai cả này chỉ lại để tất cả đi cô nên em bố tao lấy nhau để chơi mà để chơi gì đấy nhà bái mà để chơi gì đấy nó cái gì thì không lớn cô tao bây giờ đang nhang con nhện này chăn chép bị nó chỉ đó chống ngon bị nó chỉ lại để cả sẵn đa số đấy lưu nghề thì yếu vậy bây giờ anh ấy cô nhớ so với tao miền này không toàn miền này khám nhà sao bây giờ đi đấy, nó kê lô nhà mà là, nó nói cái mà kê lô nhà là xí đấy, kê lô mà nhà là xí, kê đấy rồi đấy, tập bỏ ra cô, để cho anh này nam này cháu, mà ra cháu thì chuyện từ lúc phía này kia, từ lúc kê đấy lâu về yêu xa, tôi nói đi phía này kia rồi là có người bảo là nhiều thô biểu là, bây giờ mà làm gì mua làm không, phải đúng không mà này? Kể ra sau đó lấy gì đó mà thôi đó dùng chỉ mút tất tật dùng chỉ mút tất tật rồi nhớ sau khi ăn cả các quê ra sau đây hả thì ra chả là ní lan này u pì ra ở đây ní lan á sơn thật đấy ní lan này sao đi sơn thật đấy ní lan này u cố ta năng u giáo ông lâu pì rồi các quê lâu đấy thôi ở đây sát ra số đấy lưu nghệ đi giao về căn chế mà u nhớ sao vậy ạ miền hà ngã cả cái tên lô giả mà là anh đi lô ông lô bì lô giả mà sao bây giờ u phải biết lô bây giờ tu à căn chế mà là thi sĩ là gì thi cái này mà tu ở đây đi căn đấy thà ta khai ra rồi mẹ anh đi tham yêu chết ta nhớ một lúc căn chấm ma gu phía đầu mà phê lu mày à bù lu thì lu biết rồi dính chân là vì soi tôi bóc đầu mà về lý bóc thôi đầu mẹ anh ấy tham yêu được khu gì để chơi phê sáp chứ lu mày à rồi tôi đâu mày à vậy mà lo ạ xe cứ để lu lu bóc
xí xì à đi cả, tháp đà đi cả, xe ông đi tham ăn rồi cả, lụt đi áo xe cũ đi, xe ông ngã lên lụt đấy rồi làm gì vậy? Ở cũ rồi mà nhà bu, cũ rồi nhà đấy, lụt nào rồi từ cũ lại cho bọn nó, cũ rồi mà nhà rồi bu thì yoga rồi, cho nên bị rồi đấy cả, hàng lúc bị rồi nó sợ, tất cả đàn anh ấy, tất cả lũ nhà ông lúc bị, số lũ ra. Nhìn nhìn ta ra nè, hóa được khu lưu giáo, xe hoa ở khu nhìn nè lâu bì chả lạc. Ê đi tập hóa đại mê, kê lô mê yá rô đẹp bố cú à, phê yá nè bà sài, tu kè nè bà sài, nó. Ê đi lô kê lô mê yá rô vũ thị nè hà tu bố à đẹp, nào sống bì thế. Ê đà chả rô, nhá sò bì à, bà lô bì lê lưu sư. Ê, bà tí ao rô lô lô mê yá vũ. Tì tòa hình con nè vùng yong ong, yá sọ bia lô bì lù yá lè bò. Đà lè kè rà lù khó rà bè, nó. Ấn kè bì, yá sọ bia gà, kè tì mù sù rè, nì lèn đà khu mà bì lè phù sù lù xì yì. Nè rè bà rè ngùi chì rì lè kông bà tòa bè, trầm yà rì yè, tập xà mù chào, ấn tè lè tì sông tòa bè, bì xì lè sông mè. Thế đó là nào mà lại có những người bồ giáo phụ mới xí đó. Sống sống nên nằm hủ đi. Nguyên sống mẹ, ạ tết sống mẹ. Ông đang trả lời bồ hòa giáo toàn. Số đó, sống mà trên tông miêu đêm mẹ, nhá sọ bia, bà lâu lùi dạ. Dạ là nhá sọ bia. Ê tế sống toàn bí ra nè tế bia nè. Mẹ ô của khoe bí rồi, xuê ô của dù rẽ, anh ấy tham miêu dạ. Thế à, tôi cái tiền bây giờ đi lô lấy gì để lấy số nào tôi đi tháo bỏ nó em làm nhớ so với anh ạ sao đó số này đủ làm em làm anh đi thay sao hiểu để giao bà thấy anh lên đuổi không nhớ so với anh cũng như nó quên đi rồi xin cô vô cha em đi vô cha để không nhớ so với anh tôi cũng tận này cũng sau đi khai lại được không bộ đàn tơ nang cái sa mi tam an tơ nang cái sa mi tam an tơ nang cái sa mi khi anh đi ra tang ai ra na tông mau cố về sik cấp phụ tơ nang công niu baby phải lưu khi anh miu cố về ra đấy phải lưu đi anh miu cố về ra đấy phải lưu tang anh miu cố về ra đấy xơ ra khi anh đi ra tang ai ra na tông mau này bắt được đâu nó lâu tuyên đã à tu bổ ở đây anh đi về đi kia ông nhớ sao giờ lâu bị lại thế, tôi đó, hiện đây anh đang ngài ai ôm biểu bị đó, nhớ sao bây giờ thằng ngài thoát khóa bị đó, tôi khi sát toa đấy cả, ở đó lấy toa mi đấy cả, thằng nhà đi sau này đấy xí à, tôi có lấy nhà này biết bị đó, ở đây ta lại trả, bỏ, bà đấy người đi du toa trả. Thì đó là mắt này. Nhớ sao bây giờ ai ôm biểu đề, thì ai ôm biểu đề, tăng nào ai ôm biểu biểu đề, thì đi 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 đi. À biến anh đi em vô rõ, mà cả quay lại này vô. Thôi đó, lô bà rì nè tì mê, đô tà rì nè tì mê, mô hà rì nè tì đó mê xô lô xì. À bè nghe anh lô mà mô. À gô rô bây giờ đi ai ôm tăng nào ai ôm biểu đề, tà rì nè gông tông mà giúp biểu đề, tòa rì bố cổ đeo. Căn chứ mà mùng mà xong lưới này đó là số quá rệ và quá đặc khu xong lưới lưu giả toàn. Ê ra cái tên nhiên đặc khu phải bỏ nó. Ê ra dưới xe hàm mà xí lưu dưới cha mẹ xô lưu xin nó. Và quá xô ra tên ní ní nè xông tạm mà bê. Và đúng mà tí đặc khá mà tí lên nào nó khá tí mà bê. Ê ra dưới hàm mà xô yên phá dưới hàm mà đâu xô yên. Đi ra xô ra rõ, đồ bó mà đã khá về tìm. Tế bí hình có hẹn tư đi của dọc ổng. Các quay sáng sau này nè, tế á xô ra rõ, lý thái á mà ổng. Ở cái gì đó, bó mà, ạ tế lê sâu, ngươi chế đi lê sâu, tế rõ lê, đó bà đó ta chọn. Chí trả bó mà dọc tòa lê sâu, bó nền nàng rõ, tên nền nàng rõ bó. Ở cú rõ mô vũ, sát đa số là lưu nghe hả? Ở đây sống với sống sống đó này về. Tức mà miễn lấy thả
Let him bar and we rip Macau, Tambu Yato, Mari Yato, Shui Big Man Yidin. A Chinese another meter town, Nabi, another upset. Erom, you all quay be a shui, all you lay at an end to do it. Tapa John Lesson. But I don't go with you so to add it, a jewel to do your arm. At that sona, we sona. Kanjama yet PC move, Makawa now. Yes, of yay, a tea cup car with Sasha Muga. Piha Mahobu, a twin young, a tea cup car with Sasha Muga. A gaveta, Payancho Abido, Masoma Husuin. The Renegon de la, Mabila Husuin. Tigaleha, de Mave. We relent so Mave. The Nisi Navy. Todo. Tu yang dulu bawa, dua hari pi, no? Wejai dua lama hari pi ni, tesis ni kah? Bengai cari cari dua ni, tu mau kita pi cium pi dua, no? Jadi dah ni bawa ni, nincar ni bawa ni ku ya dua ni, punin dah dua, punin dah dua. Elok yang so biasa, elok lupa pi ya, cuma biro. Terenegong tembira alu sura. Satta manaka vimana vatu sura. Satta manaka vimana vatu. Piyagong diyagong. Tangagong diyo. Yipatre zelu. Dibuwa aniyakene pogori le shire. Dide po yejira. Namuwa tue. Aniyakene doayin po kao na po. Dilo solura po. No? Adwenega aniyega uchimare. Dua negara ini ya, Pujiman. Hamlu Pujiman. Tiada. Gaya cakap macam tu, dia sura mo. Gaya cakap macam tu, dia sura mo. Tapi sampai cakap macam tu, dia sura apa? Kalau mewu kau bila mama yang lain dia hamil cakap macam tu. Eh, dia kau ada tu, nalom tuin senyian tama solusi ingat. Bawa ada tu mah, eh. Dewa ada kawet di dalam. Tiuno tu dah dua. Tiusonya ha. Asyam pide tiusonya mau bu. Amya pide tiusonya lebih lebih awam ha. No. Amya yare tiusonya pide. Di luar tu. Tambo ciri piannya lagi sura. Di luar ni sura. Ayah ama senyap tung nada bu luar tu. Mawar itu yalah mereka, macam mana mana ini? Yuji hari si lah mereka, ku bah yuji mesuha, senyap senja dapat, tak yuji dia, jadi biar, no? Eka kami, ya sabiya ga, lokama, ane eri gule kagwe bidap cete, abian mereka ane eri gule kagwe bidap cete. Adengga apa yang ia itu yau si tete kili ta agudo sura ani eri gule kagwe bidap cedu swan tete kagwe musura bahu bioran le poyiru dewi swan tete kagwe mu cusa biro di kagwe mu cusa bi loja apa cedu ya sabya ka tida naro ni ne hore Tuk Pak Bodang, Pak Bodang Sandi, Terah Ghorma Tawaka, Yetan Diwasa Radosa, Nisan Bodhagata Tati. Kuku Kangwebo Lepung Niku Pyopya, Yasovya. Yasovya Ye Dabji, Purabhata Weniha, Bodang Taranangis Sami Ilo Sovi, Paya Dabji Ipsi Kanyu Thaja Lali. Terus negon di lalu Saudi biro, biaya debi tawakat si kayu thajar he. Eri kayu thajar he pukuri ha. Ide ekamale. Ani ekin sembo. Iya kan nula re ekamale. Kauno nujin sibo. Kauno isa cene kauno nujajin. Aniyakene isa chene, aniyakene noja jem shibu.
Nhất so với ai vậy? Thì đi tàu và cá này à? Mà lâu chạm đấy. Tế tan đi hòa xa ra trò xa. Nếch xa hô đạ kà ta tà tì. Em nhé ta phải áp bỏ giáo này đệ. Phải áp bỏ khâu này gồ ấm mạ giáo này đệ. Tà tì tà yá xì nệ đệ. Ê rì tà tì tà yá ô. Tô qua lão chô giá bì ở lâu này ra đệ. Nên nệ nhá nhá. Ấm mạ giá đệ. Nhất xa bà giá yá khâu nô đệ gồ bà mạ á thông nệ đệ. Nô xô lô ra. Ấn rõ tất đi ra để lưu sử dụng như vậy mà. Nói sao bây giờ không nói điều tất đi ra bầu lưu. Thì cái này khi đó, không nói bóa rẻ, không nói bóa rẻ sử dụng khả mà. Bởi đi xây bí rõ, không nói bóa giá ra là xí đẹp bó. Bởi đi xây đẹp khả mà. Thì ai ấy không nói bó. Sự cả giáo phụ ấy à, mình đang mắc dễ chi đấy bố. Ở đây là một vấn đề, bởi vì lâu này, bởi vì ấy dễ đối với cụ sự giáo này là sự không nói này vui quản này thật tí đấy. Cái nắp về sự giáo, ấy dễ đối với. Cô cô này nó mà nhìn vụ chá là chá vụ là. Mà nó lưu phía giá gì đấy mà, sẽ tăng lý rộng bởi vì sự đề lưu lý sĩ để lưu cho. Ấy nà bởi vì sự tất đi thá bố. Tôi đã bởi vì lên nhau bắt bí đó. Giang này là lúc dọa đấy. Nó bởi vì lên nhau bắt bí đó. Giang lại đó. Nó là lưu đi mang lại nó không ta đọc. Ê đó. Bởi vì lên nhau bắt bí đó. Giang này là số lô xin đó. Sẽ tông lý đó. Khá nạ dạ thông hả. Nó Ê lưu xây đề lưu lê. Xí đề lưu dọa đấy. Ê đế chú lê. Biên biên này xoay chá bí đó. Xây đề lưu lê xí đề. Cái ngân năng của bé, xe đánh tiền bí đó, bí xây trả đấy bó. Ấy đi bí xây trả của bé, ta bà thả ở lâu xuống bí đó. Lâu trả đấy bó cụ đấy là xí đó. Bà bá bí xây bí, lâu trẻ xuống lâu xin, mang mang căng ngăn lâu phù rồi lâu át đá bó. Mà mang mang căng lâu giá trị hả, có nhiều chân là bí đó lấy bé. Mang mang căng ngăn, có nhiều chân là giá mà mà hô phú. Mang căng đất ní là, bé á bí xây bí. Nilan cha cha, sanh cha cha, systematically lưu khó. Tho bá hóa cha cha lưu đẹp phục lưu át đẹp phục. Ấy đi lưu tho bá hóa mạch cha rẻ. Bởi đi ạ bá yê chi bí rõ. Phô ra nô tà đi lâu lưu á rõ. Tây bí rõ, ạ chú đi á rì. Lâu nọ ổng yá mẹ mô hô hú. Đá đi gá. Ấy yê đuệ khăn nán nì phô mà. Một đi bí lạ lộ. Thế chúa chả rõ bí đạo mà cái nâu. Ta lì khả năng bóng sạc lì nè. Khả năng sạc lì nè. Xoay bí đạo lộ nè. Bạn đã bắt giá bí đạo. Bạn đã khu giá bí nè. Khả năng mê. Ai ôm chú bí đạo xây lì đạo. Bạn đã khá giá giá. Bạn mà lâu xe hạm lộ. Thế thông giá mà. Nó thông giá mà. Tốn nộ giá mà. Mắt xe hạm mà lộ ra. Thế á gồ ai ôm chú đạo. Ai ôm chú nì yên bí đạo. Ai ông đi bộ lù ra, thì ai ông ai ông mà giàu đó về này, về ai ông giàu đi đâu số, ai gì vậy? Bên này bán xì đồ vì lẽ, bên này bán xì đồ vì lẽ, trên này cô, mà mày, cô nói với đi, ngã đầu bị ông sai mày, cô bên này bán xì đồ vì lẽ, đã về chỉ đi, bị đồ ấy đồ, cái sa ấy đồ là lù thì lù chen đi ra, ở đi cả rồi, cô xí à, thì ai cũng nói bao mà. Tất đi đi à, xoay cho mình xin đi bố à, bố yê chứ. Xô lô ra bà lô lô, mang cà mô lô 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 xô lô ra, no. Cho nên giá vô đề, sẽ gái đào yô mà. Thu khóng nhỏ ông xô ra, thu khóng xe á lo yê. Mình nói mấy nhìn lại thay cả, nàm mẹ chí để thu khóng xe á lo. Thu khóng nhỏ ngàn nề bí đó, có mũ rô phía chí của tòa phú đệ khám. Tôi đưa về đi, nào gặp, gió kì đi, tì lá xin đi. Tăng ngà rì bà mà bó, tòa rè khá. Thu khóng cho ngà nì bì rò, gó hù rò phì yá tòa rè. Mì lại đè. Mì rè khá xe rò yì gù bió chá. Thu bì rò bà rì bà nà bà yà rè bà yà. No. Thu khóng cho ngà nì gó hù rò phì yá tòa phù rò bà rì bà nà bà yà rè.
cho là đi đó không nói gì để thao nhà đấy, để thao nhà đấy, để đào nhà đấy, để xây nhà. Thôi không xây được gì. Ở bên không nhà đâu rồi, đào lại chưa nè. Chỗ biển ta lâu đồng mà nay giờ xây nhà được chưa? Không được đi. Để cái phía công nó xây nhà mà. Ở đây là mà hồi nên đi nên xem về toa mà về đi. Về đi lâu rồi đi. Xoay xoay bi rồi cha này là nên đi nên xem, nên đi nên xem về. Nào sau mà cô bà xây nhà mẹ cũng làm nhiều chuyện đó, đó. Ở đây là gì? Đó bên lại đó đấy, ta bỏ đi hả? Mang cái này hả? Mà hầu hết phía công vụ ai cũng biết này bộ gì chi đấy. Nào bây giờ là lúc chết là đâu rồi? Thôi như là đi bỏ vào để cả mà, đó ta đi tham đi đấy. Bấy lâu gì đi lâu thằng là xí đấy, ở đây mà. Tôi mà lại mang đang nhớ ra đi. Mình đang ngồi bên nó khâu vô mà ấy xuống đây ha, chỉ được bỏ nó. Mình đang vô em bên nó khâu vô rồi. Ở đây anh ấy cứ xem là mình đã ra, đang đã ra cái này dù sao đi ha, đi thế mà quên vô là. Đâu mà không nói gì, đi bên nó bắt bia ông xây nhà mẹ rồi xuống đây dù sao đi quên là. Mình đang nói sắp sắp bị rồi quên là để bỏ đi bỏ. Cô nó ai ở nhà ông lâu này nó, chú mới xíu luôn, xô lô bà vô. Tôi đó, sân nít đi chạy. Tất đi đi à, cô ta nằm à. Trang bố xí đi, nhá xa bia, không bố mà. Loan chồng thả đi, tất đi xí vô. Lô á đê. Khi nà mô ai yông yáo nì, không bố yáo thả mà hô phú, ế ra chẳng. Không bố bố ai yông yáo thả mà hô phú. Ế rồi ní bó tòa đi khả mà, tôi đó ạ. Mà nó khao xù ra. Chú yá mẹ xù đi. Tăng tà ra, mạng tà ra đi, yú xa yá. Vì lâu như mà bà đi dễ thả ra xuống, ông mà nít bà đi mê hồn xuống rồi, mạng đàn ngồi dễ thả ra. Ở đây mạng đàn ngồi dễ thả ra. Vì sao cả mà yếu tất đề bố gồ rì rô, mà yếu nảy nè bố gồ rì rô, ở đây vì lâu như tôi lê nè chả ra. Đã bà bì yên ta khâu bò, nà bà bì yên ta khâu bò, nó. Vì lâu xuống là lê nè lê ra vẻ bò. Ở ra gồ khu tù yá rè thêm bì rô, lê nè chả ra vẻ, ở đây mà phía bù đi đuôi gà ra. No. Yan tam pan tam yong tong pong tong lo vi ro ba ma bi ya da ông ma ni ba da me hon ni lo ni thi de no. Ta go chi de thin bi ro shao lo cha. A de bian go na le go lo de bo. Ông so de sa ka long thi bin le ba a de be saung na le lo. Sin sa go lo at de bo. Ông so de sa ka long ha. A u ma so de ekhara tong long go ta tan ne thwe aw yut de tabo ko wa go aim bian ne kha ja lo yut chi paw a u ma a ri tong long go ta byai ne thwe aw yut chi no ta byai ne myan myan thwe aw yut chi a u ma lo ma so ne a aw de lo thwe aw yut a ra go aw lo atan ja de kha ja de aw lo atan ja de kha ja Thật ra, ấy ấy là tông lông của bóng thật. Ở đây về gặp bà rộng lúc xưa, đá gặp hình thư bà ta quên đi tông nét sạc lông. À xô ra, phía mà gồ dì nhó nè. Ú xô ra, phí tân nô gồ dì nhó nè. Mà xô ra, tí hoa nạc chì gồ dì nhó nè. Tô rô khó nè, Brahma, Vishnu, Sivan, ở đây chẳng có luôn, à, u, mà, nào số ác ra lề đề của yu bi rồi, Brahma mà nào cả, à, Vishnu mà u, Shiva mà, ở đây tông luôn của phong bi rồi yết thả, om, số này sẽ là luôn à, đó, tôi nói cố về đấy, Brahma số đấy creator, Vishnu số đấy protector, Shiva số đấy destroyer luôn, phần thế nào cả đấy ạ. Sau sau thả ra đây ạ, phía xí ra đây ạ, tôi ạ. Ở đây nạp hệ á tông sư vụ tăng đạp bí rồi. Đập dạy này, tăng đạp sư khô rệ, mạng đạp ở đằng hạ, ổn lô dự thả. Hồ ra bà ta này, mà sai mũ. Hồ ra bà ta này, yếu chênh nọ. Ý đi bí đó yếu, ông khán giả mạng lô vụ. Hồ ra anh ta ra năng kết xa mít, ta mạng ta ra năng kết xa mít, ta lô yếu. Với đó nà mê nhí gạ. Adanariya-tau-gu. Yasa-vya-gu-la-vi-ro-shat-ha-re-kha-ma-chi.
ตุ๊ยเอ้ยตะตะจี้ดิบลูดิยัสสาพะยาโหจีญูราชื่อเดไม่จีญูราชื่อเดไม่จีญูราดิก็ไม่ได้อะบลุไม่ได้พะยาก็ตุ๊ยเตตัดฉิมมาช่างอาเมตุ๊ยองค์สาโคจิมมาช่างอาเมซอดีกองนี่ก็ตุ๊ยเตตัดฉิมเนี่ยกองนี่เดตุ๊ยองค์สาโคจิมเนี่ยกองหมอดาลุ้ชิมเนี่ยกองนี่ซอพะยาไม่เตอูตุ๊ยรู้อ่ะดิรู้ซอไม่จีญูละกองเนี่ยเมียพะยาแล้วจังหมดไม่จีญูลุ พระองค์กู้เวรได้ปกติโหน้อมเสร็จมาซ้อลูกพระองค์ล่ะชอบทาแล้วชอบได้อาคามาไอ้นี่หลุดลุ้ยอยู่ตัวน้อมเสร็จฉินลูกอนิกัตเดอขွင့်ช้องเนี่ยส่วนที่กองพันเนเนนันไปน้อมซ้อมมาบลูซีเวมวยอ่ะสรอะไรกันตัดเฉ็ดนี่แหละลุ้ยเนาะดิโลหาดิลุ้ยไปแล้วปิดทันดิฉ่ำมัดไอ้อัตตนาริยะตุ๊กสรอะไรหาปา เอริมาตุรุปิยตัตติโหสีนังโหนัตถะโกรมะเมนุโกรมะพะยาชิโคจะยะลาโลซอภิยะเรสีนังโหนามะโกรมะเวสสาสรณะตัมมานังพุทธังโหนามะโกรมะเอโกรมะพุทธังโหชิโคจะยะลาไอ้จนุรุชิโคจะบะเรเวสสาสรณะเนี่ยปิสุเนโกรมะพุทธังโหชิโคจะบะเรลุไอ้ลุภิคายนาเออ ดิโลอันนี้สุราเรียชินีดาโอ้เอริชินีเดอันนี้เดกาเกวโกด้วยมันกันเนี่ยนิลังกุตงชาดิโลสุพยานะพยากรณ์อายุปิวปีโรนิไลเดลุสุราโกยาเดอิดีวิโดสวาบราบาลาวินีกงโนยาพยากรณ์อายุปิวปีโรชิยะ อรหันต์ลุสุเรขะพระยามาโลภะระดับโมหะสาระกิเลสตายันตุริไม่ရှိဘူးလို့ဆိုတာကိုအာယုပြုလို့လည်းရတယ်။တနည်းအားဖြင့်လောကလူသားတွေကစိတ်괴ရရရင်မကောင်းတာလုတ်တတ်ကြလူကြီးသူကောင်းလို့ပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတောင်괴ရကြမဟုတ်တာလုတ်တတ်။ရသော်ဘုရားမှာ괴ရမှာတောင်မဟုတ်တာမလုတ်ဘူး။ မကောင်းတဲ့အကုသိုလ်ဆိုတာကိုယ်ရမှာတောင်မလုပ်ဘူးဒါကြောင့်မို့လို့အရဟံဆိုတဲ့ဂုဏ်တော်နဲ့ပြည့်စုံတယ်လို့တွေးပြီးတော့စိတ်ထဲမှာကြင်ညိုလာအောင်နှလုံးသွင်းရမယ်နော်တတိယရယ်ဆိုတာအဲ့ဒါပြောတာဖရာရဲ့အရဟံကိုလောဘဒေါသမောဟတွေကျွမ်းချင်မရှိအောင်ဖယ်ရှားနိုင်တယ်တမ္မာတမုဒ္ဒမံကန်နဲ့တရားတွေကိုယ်တိုင်သိတယ်ဝိဇ္ဇာစရဏပညာနဲ့ အကျင့်တရားတွေနဲ့လုံးဝပြည့်စုံတယ်သူကတ္တကျင့်ကြံကြိုးကိုအောင်မြင်ပေါက်ရောက်ပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်တော့မှမံကန်တဲ့စကားကိုပြောဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်လောကဝိတုလောကအကြောင်းကောင်းကောင်းသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်ဒီလိုဂုဏ်တော်တွေတစ်ခုစီတစ်ခုစီစိတ်ထဲမှာအာယုံပြုတ်ပြီးတော့စိတ်နဲ့ဂုဏ်တော်တွေနဲ့ထုံမှန်းတာပြောတာအဲ့ဒါလိုထုံမှန်းထားရမယ်တဲ့နေခါမှာပ
Thiago no puan đi đấy chị mà, pa anh ấy đi kín kén đâu nó số, ấy đi chị mà, lova số ra mà phi phu, thua da số ra mà phi phu, moha số ra lại mà phi phu, Thiago no bom mà say ha, chom yong mà mà, Thiago ngủ đuôi bi lo ayon biu nè, Thiago ngủ mắt đi ya nè, đi bom mà về say ha, đập sau nè phi bi lo, say đi ha, chín núm mũi, bị đi đi phi lan. Bị đi đi phía đó, khán giả người nhìn chăng là đấy, nhìn chăng này các bạn tu khắp phía là, tu khắp phía là đấy ha, xây đi nhìn là đấy, phía con nó bảo mà xây ha nhìn chả to, ai đi lục phía ông, quá ba đấy, con nó đã thâu nhau ông, nó thâu nhau ông, đã thâu nhau, sẽ thâu đi đâu phía ông luôn, nó nên biết nên xem này lâu bao nhiêu bạn đấy, để nó xô lô ra bỏ, nó, ai đó mà phía con nó quá ya chứ, chưa ha. Thế cái sinh mạng này chú đi áo giá sinh mạng chết bà. Phải áo của nó bói em xây thế mà chi nữ lạ. Phải áo của ai yếu biểu bí đó bói ạ lên. Ê đó lưu bói bí lưu sử đế khả mà. Ở đây anh ấy đi kiên đoà ra tế giá đấy, ế đi chạy mà. Nó bà anh ấy đó là anh ấy mô hạ anh ấy mê sư. Ở bên anh ấy đó sĩ gọi sĩ chân sĩ mẹ mà. Ở đây anh ấy kiên này lưu sử đế gà. Ở bên anh ấy lê bê kiên đoà bí bó. Ở đây này ở bên sử đá. Ở đây anh bộ ạ con.
อเปญอะตะลองอากองน่ะหมอผู้だจะหมออตรอันเนี่ยเข้มหมดอ่ะปูไปแล้วยึดฉิเลยตรอันเนี่ยเข้มตัวดีด้วยจ้ะอเปญอันเนี่ยแล้วกูน้อมเสร็จไม่ไปไหนเนาะผู้ทีนี้ก็บอกล่ะเนาะเออไอ้ตรอ่ะอธิกะไม่เข้าผู้ยัสสะพยาผู้ยัสสะพยาก็วิตักขะจ้องมาอยู่ขอเลยพยาผู้อายุปุฤติตติ กุตตันนะมาผิดเนี่ยเอาลงถ้าตติผิดเนี่ยเอาลงถ่อเปียเนาะพระองค์ตติยาอเฉิงๆตติยาเบ้เฉิงมาลงออกมาตรงนู้นสรแล้วสอพระองค์ฮอดเลยอลุลุนี้แลลุเตต้วนนี้แลลุเนาะท้ายนี้แลลุไอ้นี้แลลุเนาะซ้อมมาตาตะมี้ฤอตุนี้ได้เฉิงมาแล้วเว้ย ဒီကမ္မထာပါဝနာပွားတယ်လုပ်ငန်းကင်တာတွေလုပ်နေတဲ့အချိန်မှာလဲဖရာကိုတတိယတဲ့စိတ်ကိုကိုယ်တဏ္ဍာမှာဖြစ်အောင်လုပ်လို့ဒီလိုပြောတာဘယ်အချိန်ရဲ့လုပ်မဟုတ်ဘူးအချိန်မရွေးဖြစ်နေအောင်ကြိုးစားခရီးခေတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်အယောင်းဝယ်လုပ်နေတုန်းလဲဖရာကိုအာယုံပြုတ်နေလို့ရမိဖို့ကြောင့်ထမင်းချက်ရင်လဲဖရာကိုအာယုံပြုတ်လို့ရဘယ်အချိန်မဲဖြစ်ဖြစ်အများမရှိဘူးကိုယ့်ဟာကိုတူတ
ตั้วได้คามาแล้วอายุยืนมั้ยท้ายนี่ได้คามาแล้วอายุยืนมั้ยยัดนี่ได้คามาแล้วอายุยืนมั้ยไอ้อย่างเนี่ยวนยอกไปเลี้ยงนี่ได้เฉยมาแล้วอายุยืนมั้ยเป้เฉยผิดๆพระองค์อายุยัดนี่กูอ่ะเยจี้เลยดูดูเปล่าล่ะตะนี้กุ้งโนบดีเป็นเนี่ยปัสสิเตสุราอธิกะไม่เข้าผู้เนาะหน่วยมาสว่ามัมมัตตาเต็มตันตระมันตระฤาเยอ ไอ้ตรวจเนี่ยไอ้เบิกกูใส่หยอดตัวลงสิตะแกคงโนบ่มาอายุยาวหมู่อ่ะล้วยฉ่อตัวနိုင်เลยดูๆเปล่าเนาะไอ้นี่ลูกปัญญาอุทุชิญๆโกตนะมาရှိတယ်อันนี้ฤาเกณฑ์ไว้ตัวနိုင်เลยลูกดูๆฮ้อล่ะไอ้ไดแม้ตุบ္ปะพุทธังปัพพุสันติยีติโคระมะตาวกะ ตบ္ปะพุทธังปัพพุสันติตถาโคระมะตาวกะกอรมะเมียพะยาเยตะบี้ตาฤาอเมเรนูจาณีจาเรไอ้เดคามาเลกองโนไอ้ชิ้นโนละเรคามาเลกองโนนูจาชิ้นบาภิโลรงซะเตตันธิวาสาระโดสะนิสสันธรรมกตะตะติเตยะเนปะตะติตะติเตยะอเมเรนชิติโซโลระธรรมานุตติ ธรรมะก็ภมันทัตตะตติยะเออตติยะยะแม้ธรรมะเบธรรมะแลรู้สึกสร้างสร้างจีบอริยะปุคคุริตันนามาဖြစ်တဲ့ตောฏฐะบันปุคคุยะตันนามาဖြစ်တဲ့ตောฏฐะปัตติเมตောฏฐะปัตติภูตะกะระกาปุคคุอนาคาปุคคุยานะปุคคุริยะตันนามาဖြစ်တဲ့ตะกะระกามีเมตะกะระกามีภูอนาคามีเมอนาคามีภูรัตตะเมรัตตะภูนี่ฮะอเปมะจะอ๋อสร้างสร้างในเนลูก ဒါတွေကိုစိတ်ထဲမှာအာယုံပြုဟောနောက်တစ်ခုမြတ်စွာဘုရားဟောသမျှတရားဟာမင်္ဂနာကိုဟောတယ်မင်္ဂနာတရားကိုကိုယ်တိုင်လည်းသိလို့ရတယ်တန်လေးထိပေါ့ကိုယ်တိုင်သိတာဘယ်လောက်ဆောင်းအောင်မှာလို့မဆောင်းရဘူးအကလီကောနော်အခုပဲသိနိုင်တယ်အဲ့ဒီသိနိုင်တဲ့တရားကိုတယောက်ထဲလာလို့ဆိုမဟုတ်ဘူးအေးပတ်တိကောကိုမိတ်ဆွေတွေကိုလှုပ်ကြည့်ပါလို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့ เออแล้วธรรมโมရှိတဲ့တရားဟာမအားသေးဘူးလို့ဆိုပြီးတော့မိထားဖို့မလိုဘူးအလုံးလုံးနေလို့မအားသေးလို့ဒီလိုသဘောမျိုးမဟုတ်ဩပ္ပနေကိုအခုနှလုံးသွင်းအခုအေးချမ်းတယ်ဒီလိုဆိုလို့ကိုယ်နှလုံးသားထဲမှာအခုတရားရဲ့ဂုဏ်ကြီးရောက်လာရင်အခုအေးချမ်းမှုရှိတယ်ဒါကိုဩပ္ပနေကိုကိုယ်နှလုံးထဲမှာအမြဲတမ်းဆောင်သွင်းထားတရားရဲ့ထူးမြတ်တဲ့ ธรรมอยาตาကိုတိဖို့ကြတော့ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာတိနိုင်တယ်ပစ္စတံဝိရိတဘောဝိညာဉ်ရှိလို့ဆိုဟောတရားကုန်ဒီကိုယ့်ရဲ့တဏ္ဍာမှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ရိယသူတော်စင်ရဲ့တဏ္ဍာမှာဒီရတဲ့တရားတွေဟာအိုခြင်းဆင်းရဲရလဲကဲထုတ်နိုင်တယ်နာခြင်းဆင်းရဲရလဲကဲထုတ်နိုင်တယ်သိခြင်းဆင်းရဲရလဲကဲထုတ်နိုင်တယ်တရားအမတန်မှအစွမ်းထက်တယ်အပင်၄ပါးမကြရရအောင်ကဲနိုင်တဲ့တရားပဲလို့
chạy mà
โลภะแลไม่ผิดผู้โทสะแลไม่ผิดผู้โมหะแลไม่ผิดผู้สิทธิ์หาตะเผ่าเนี่ยเตียบ่มายောက်ไปปิติฤทธิ์ผิดเด้สิทธิ์ฤทธิ์ญิ้งจั้นลาเด้โกฤทธิ์ญิ้งจั้นลาเด้ฉันนาเด้นอกแต่กาสิทธิ์ฤทธิ์ตีญิ้งลาเด้ที่โจ้ก็ยะเด้ถึงจะสู้ล่ะเนาะเออดิโจ้หาต้ายยะอันนี้ศีลาลุษิญแลอันนี้กูกากวยไปดาผิดตัวล่ะพอ อตวินอันเนยก็တော့ตะเกกาวยนี่ล่ะอำมันไม่พอโทดูเวตุบะพุทธังปะพุสันติตระหาโคระมะตาวกะเยตันติวาสะระโดสะนิสสันตังกะกัตตาตะติอริยะตังฆาโรอะศีญัตติเยอายุโกโกอายุอยู่ปิ๊ดฉิเอริมาอะจิมัยสัญญากะ ตุปฏิปันโนอุสุปฏิปันโนญาญาปฏิปันโนตามิสิปฏิปันโนมังกะเนอะจิ้งโกจิ้งเนจะเดเนาะဖြောင်းမှန်เนอะจิ้งโกจิ้งเนจะจิ้งติအတွက်ကြောင့်ပြီးပြီးစုံတဲ့အခါမှာအာဟုနေယောအဝေးကယူလာတဲ့ပစ္စည်းလဲလှူတိုက်တယ်ပါဟုနေယောဣတိတွေအတွက်ထားတဲ့သီးသန့်စပယ်ရှယ်ထားတဲ့ပစ္စည်းလဲလှူသင့်တယ်တက္ခိနေယော ชีสุပြီးတော့หลู่ได้หลู่တွေကိုလဲလက်ခံလိုက်တယ်อิสลีกรณียောလက်ဥချီမိုးရှိခိုးတိုက်တယ်နောက်ဆုံးမှာတော့တန်ဃာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးကုသိုလ်ကောင်းမှုလုံလိုက်လို့ရှင်အစပေါင်းမြောင်များစွာအကျိုးရတာဖြစ်တော့ကြောင့်အနုတ္တရံပုံညာခေတံလောကတာတဲ့လောကရဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုလုံးဖို့ရအတွက်အကောင်းဆုံးသောလယ်မြေတစ်ခုပဲ ရေကောင်းရေကောင်းတစ်ခုပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်အဲ့ဒီမြေကြီးပေါ်မှာစိုက်ပျိုးပြီးတော့များစွာတိုးပွားလာတဲ့အကျိုးတရားတွေကိုရနိုင်တယ်လို့ပဲပေါ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေအများကြီးတိုးပွားရခြင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะအနုတ္တရံပုံညာခေတံလောကတာတန်ဃာမှာအာယုံပြုတ်ပြီးတော့လူရတန်းတဲ့အလုပ်ဟာကုသိုလ်တွေအများဆုံးအလုပ်ပဲလို့ဒီလိုပြောတာเนาะ အဲ့ဒါတန်ခါကုံကိုအာယုံပြုတ်ပြီးဂျီနူးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လောဘမဖြစ်ဘူးဒေါသမဖြစ်ဘူးမောဟမဖြစ်ဘူးအတွင်းအန္တရာယ်တွေခင်းသွားတယ်အတွင်းအန္တရာယ်ခင်းသွားလို့အပြင်အန္တရာယ်လည်းထိုက်တင်လျောက်ခင်းသွားနိုင်တယ်ပေါ့ဒါဟာတန်ခါကုံကိုအာယုံပြုတ်တဲ့အတွင်းအားနဲ့အန္တရာယ်ကိုကာကွယ်တာမြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမဒီလိုလာတာနော်အဲ့တော့အာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဆိုနိုင်ဖို့နှလုံ
tất cả bồ đề ba bồ sanh đi tất cả khổ mà tạo ra giả sao bây giờ để bị đa đi à em nhớ rằng con nô cha trên này nô cha đấy nô cha đấy lưu sự đấy để về bà luôn chứ lưu đi sinh ra gì đấy nô nô cha cha ni cha anh ấy xin nô nô cha cha ni cha nó nô nô cha cha ấy cha mấy mấy miêu miêu này mình nè nô nô cha cha nè đấy số anh ông ta đi mà biết nè nào nô nô cha cha nè đấy lúc lúc biết rồi ở đó bây giờ cũng ông biểu nè đấy bây giờ cũng ông biểu nè đấy tăng ca cũng ông biểu nè đấy số đã nô nô cha cha nè đấy thôi phải không vậy đang đi qua xa ra đó xa nay sang kaya cả đã ta đi đấy cô khán à cô bà mà lấy ta đi thà lâu xí cô na lá rụ cho chế sư để ra này này lục thứ lục giờ nó cô khán à cô mà ta đi thà đấy kaya cả đã ta đi sao mình mới nhận chế thế này để toa ấy họ đã đi tuy lục bà cho xí mà rong lục toa mà chuyển lên đấy lưu đi ha để xem này nhá sao mình ngủ lấp biển nhá nó sao mình mới nhìn chế đây là đây ngủ lấp biển nhá cái đó sao mình ngủ trong nhiều bì rồi lo bà đẹp chết đấy chế đây là đây trong nhiều bì rồi lo bà đẹp chết đấy trời đang mưa đẹp chết là đấy là mà là ông lâu thằng ô toa áo đẻ cứ số lo gì bây giờ chăn này được toa đưa đưa thằng men sao vô lên thà là ngủ xin ngay có lại chân đi ra nó chuyện đi mà cả u toa mà xin xin cốt để qua toa đi mà cả u nó không đồng cốt để cho nếu biết đồng thì bóc mà cả u bóc bóc nhau rồi bóc bị rồi xin tuổi rồi là chân nào u ở đó chỉ để là số là đó đặt ha
Aku bisa thấy cái tòa đồng lao ông lâu đấy, khịt giàu là. Ở đây giàu lâu nhất là bây giờ là sáu mươi mấy năm trước đây là để tòa ai gì, à bây giờ ai gì lấy là lao ba bộ đấy, mấy cái đấy bao nà đấy, nó bóng tiền nà đấy lâu đấy, nhiều số lâu già là vậy đấy. Bây giờ anh lại bù đắp sửa xe thô, à cô mấy, à mà. Ở đó, ở đó thì bà sẽ trả lời nó xong. Anh ấy bị kén nó mà kén u sờ. Chỉ thế là để lao lâu để sờ đấy, lao lâu để bỏ mà. Tâm bên mu tân na ra cái gì phiền là đấy khá chứ. À tuy anh ấy mà kén u đấy, à tuy anh ấy mà kén u. Na làm như thế nào khá, à bây anh ấy lấy mà kén gì mà kén nó mà bỏ. Sau khi ngồi lại làm chuyện này, mấy mối đúng không? Nét cái nó suy yếu, bây giờ nhiều rồi số là khu khe chả, ở đó luôn xem như là bây giờ nó lên, ô, biểu mày suy nó, qua cổ là bây giờ nào mà bây giờ cũng luôn, biểu quen nó mà siêu bộ, đó đó, cái là bây giờ này cả mà là ông lâu để xử lý, ba đi tu qua là luôn số, tân na ra cái đi tu qua là luôn biểu ra về, ở đây tân na số đấy. Thì tiếc tu bỏ là ra ha, câu nào là luôn mê chi là luôn xin, ở bên nghe cha gì luôn mà câu mu, đó, đâu có yêu gì đấy, nếu chúng cố lao lâu để suy nghĩ à, thì cứ biết đó mình chưa làm mình suy, tao cả đi chịu mày, đó, quan này làm nhiều thì tao cả đi chịu là, ở đó, à câu bé cụ út đi ra, mà hầu phụ số bé cụ út đi ra, ở đây giống luôn, cái ra thì đi rồi, ê, sao mày rồi à, mà là vú rồi à. Bên nhà mà nó bố thí đó, sau đó sau khi mua lấy được viên chụp bì đó, tham ăn sắc lâu nay ba lại bên này, ấy cha ấy nó, bắt đầu mà mới sáng chân nó, cho nó, trên đây là để thế lại bố số mà bố, lấy mà xí đó nó học được thế nào về, nó, đó là lưu lại đó đó, à ở đây còn này, lấy bộ mà để thế cho nó, ấy bộ mà là thà, sau này ví dụ như thế, ấy là tại đó để quý biết số bự, thế đây là để ly biệt nó, ai mà mà thay áo để làm gì à, nó, sao lại thay vậy lý, bây giờ đây mình thay, toa chiếu lên này về đu đu về, biết lại chả, ờ đó, đam mê số là, khăn áo lì về, ờ đi, khăn áo lì gì để đam mê lì bao mà, đuôi khò đi lưỡi bì đó, trên áo ra cái đi bao, lâu đi ra ha. Cô đấy anh em mà kén này lâu cũng lâu đi đấy lúc từ lúc đó và anh em đâu luôn bị anh cứ đồ ha anh em về bỏ cá quế mướn cũng lâu này đã cho một cá quế mướn lâu cô đấy sau bên này bắt được đấy nó chuyện gì anh công bố mất lạ bố mỗi nhìn này bắt được video mất lạ bố mỗi nhìn này bắt được đấy khá giờ đó giàu giá đi nhiều thứ gì giờ làm như không xoay ra bỏ nó giáo gia thì giờ nó khám mũi rồi mổ xem mũi rồi bỏ tham nhiều rồi bỏ sau này mũi nhé làm gì nào cô mới đi chế thế là thế toa ai gì ở đây cũng không chẳng ra đi làm gì ở đây bảo mà trăm mét mũi xuống đấy trăm na ra cái gì mập xe à ta xí ra ta quay ra về bỏ lỗ ba mập xe à đồ ta mập xe à mồ ha mập xe à ta đi vô ta quay ta xí ra mày ở đây mà anh ấy kiến này lúc thì được biểu ra nó ba anh ấy kia nào rồi số lô ba anh ấy đó là anh ấy mua anh ấy đi kia nào bỏ, ở đây luôn nói cho anh ta cho đấy, bữa nay đi vi đào cái gì à, sáng mai mua mà lấy tuyệt đào mua mấy xe ông thấy nè, mỗi nhiên bỏ mà lấy tuyệt đào mua mấy xe ông thấy à mấy, xe đấy là để bỏ mà lấy tuyệt đào mua mấy xe ông thấy à mấy, toa bỏ mà lấy tuyệt đào mua mấy xe ông thấy à, ấy gì bỏ mà lấy tuyệt đào mua mấy xe ông thấy à mấy, ở đây luôn thế này tự đi xin đi đâu các cái đó tự đi luôn khó đấy, nó anh ấy kêu, đó là bảo vệ nhà cầm than tâm yêu về, đáp cho nó. Họ nói được khử giờ rồi ba lấy xin, cái gì ba đấy, được khử tôi. Tớ ba bảo rằng ba bảo rằng đi, tớ ra khỏi mặt tàu cả, dễ tan đi hóa sa ra đó sa. A hình ta ya rất đông mà nó a hình ta sao nhân sinh nít sinh lưu đấy sinh mới xí chân na đây ya tha karuna được không
Thì cái này khi mà rồi cứu nạp xe xe thì nhà ấy bỏ nó. Xe đâu khai yếu để bố gửi cứu nạp thả. Cô rèn nên trả để bố gửi cứu nạp thả. Nó giống là cứu nạp thả bộ ngạc, miêu miêu thả lùi ra đấy. Làm mà mà tích ở bố chú này để bố gửi yếu ấy. Ồ, bố này xa ra, mà chả ghê mê đâu khai yếu đồ mà lù. Họ thả này thả lấy cứu nạp. Nhà sao bây giờ cứu nạp chả rõ. Á lông tất hòa rì bố mà. À khu. Bố mưu nê chá rè tất vả rì hà. Mà chá kì mê bà vá rì khu sông tất vả rì nô. Nghe ế ô mà, ô hên nê chá rè bố gù rì phía ô mà bè lù sù rì kà rù nà nè chì rà. Tà chá vô, tà mì yá hô kà mì lù tế vù sù yên tà kùi tà lè. Cháu là rà tà bè. Ê lù sù rà. Bà má yì phía đà đà mà bè. Bà má vô yáu đò. Nó. Bà má vô mà tà vên vên vô dà chém hà tà sâu sâu sù. Bà má phía đà khá chá rà. Nè kia nhìn nè, nó, vợ chồng yêu đời khác giờ rồi, sống sống sao này à? Phía ta, tân đi ăn lề rau, béo béo, cái đó giống luôn. Tới vào đây bò mà, trên nào đi ăn tháo bộ, dễ chi đấy, đâu phải yêu đời bò bò đi bò mà, trên nào đi ăn tháo đấy. Tân nào đấy xịt đi mui đấy, ai đi tân nào đấy xịt mui ra đi bên này, anh ấy cái mồ đẹp xịt bả đấy, tân nào đấy xịt mui đi rồi chẳng phải biết. Nhân xe lưu rẻ xe mì xì rõ hú. Bà tư gồm mà đốc hạ bí rẻ xe mì xì hú. Lưu rẻ đốc hạ đẻ bí đá thả hú. Đéo này đéo nó. Ấn lưu đốc hạ bí lưu rẻ xe đi kênh bí rõ. Hàm nhá bảo mà chân nà đi á rì bó mẹ át hô chèng lê bê. Anh ấy kênh nhé. Cháu nà khu ká quê mũ đà khu phía bà rẻ lưu. Nhá sọ bí á gà. Hò rê. Nào sống nà khu rõ. Tâu bà bó đàm bà bó sàn đi. Tất cả Gorma Tavaka. Gorma Tavaka, Gorma Miaphyaya, Devi Tavaka Roha, Tất cả khá khá thế. Tức bà Bồ Đàm, bà Bồ Sàn Đi. Công tố nô chá chân này, mẹ ra nô chá nê chá để bố gửi phía chá thế. Bà bí lô, ế lô phía chá rõ sọ. Tù rô mà, Yê tàn đi vá sá ra đô sá. Bà vá nà yá ra đô mà nô. Tù rô yê sĩ kli rì hà. Mẹ ra, àm nhà bà mà có như chăn nào lô ra đấy, biết đã phá vỡ nè, nhiều nhà bà thông văn thà lập xin lô đấy, từ rồi vậy, nô cha mu ha, có nô nô cha mu xếp bà đấy, có nên xây đi nè, nô cha này đâu, xô lô là bỏ nó, có xây đi ha, biết đã phá vỡ nè, thông văn thà đấy, biết đã xô ra, àm nhà vậy chưa lô ra đấy xây cúp vô ra, ở biệt ở đâu vậy ta đã, ở đây ra hoàn đủ lô số này vô, thì lô vô ra mau vô. À lâu bỏ mà có nhiều chân nào lùa ra xây cụ. Phía ổng chô ra át thô mì à mê. À lâu xin bì chá bà dì. Yá khá dì. Chá mà chá bà dì. Chá nà chá bà dì. Xin bì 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 xuyên chá bà dì. Sá tư phía. Cô xây thê mà. Nhìn mì tâm nhá tát vả rì. À yôn bíu. Tô mô xây thê gà à yôn bíu lù. Bó nè mì tâm nhá tát vả rì hà. Biểu xuyên chăm nhé chá bà dì xù rè, xì lì kô tàn nàm phía ổng lâu nì rà, mít đà bà nà bóa nì rè lù khó rà bè. Mít đà bà bà nà bóa nì rè khá mà, kô mà bà anh yê rì kê nì rù, thó thà xù rè anh yê kê nì lì. Thó thà xù rè anh yê rì kê nì rì. Xì thèn nà lâu nè mà, à mông đi á rì xù rà, mà lá rò bù, chì khèm mù xù rè, chô xì vò lù lá rè đi á rì gà, kô xì kù, lò mù thà dì dù chào. Thì bà mà lè anh yê kê nè. Bà đã khu sống tất đề khả mà lê bê. Mít đà xóa á nè, câu nè bồ mùa hù yáu tòa này đi. Nào sống mà, mít đà hà tâm á đi. Sàn tâm á đi, xin thị ông yáu tòa mê sô lô xin. Phía má bì thị ông yáu này nè bó. Tui yê xóa ngủ, bà tù gà mà tà xì lô mê yá vũ đi. Phía má bì thị ông chú bì đi lô. Sàn tâm á đi, yá tòa bì xô nè, ế lê lô. Ê rô, yá sô bì á tư kênh cổ rô nha gà. Đi đi á đi khó rẻ khả mà. Đi bồ đà nô tật đi tham à nô tật đi tăng à nô tật đi cá gà đà tật đi karuna bhavana metta bhavana lo sư đi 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 á chao miêu gu nhớ sao nhớ hóa chân sâu mà làm chết bả thế cho một đi á chế kiến rồi thì bây đã bao nô xoắn thân thiết đó cá quay mu sư đi mà quan nam mà bồ đà gu ayu biu đệ tật đi loan chong tha vô la đệ Thầm mạng mạng ổ ai yung bí rộp chứ bỏ lạ rẻ tất đi. Loan chồng thả vô lô á đế.
tăng cá gồng gồng ngủ ai cũng chưa biết phía bọn này để ta đi này loan chồng thả bộ rồi vậy có khả năng cô mà phía bọn này để khả năng cô ấy xây bãi này bọn mà chỉ biết rồi ta nào ra cái kiếm bia xây này này ta đi miêu này cá cái đó ta đi này cô xây cũng loan chồng thả bộ rồi vậy cái lúc nào thì anh này cô xây cũng loan chồng thả trên phía nhân sinh lừa đấy xây đã để cô ta nằm mà xí ở phải xa bia mấy à chỗ lâu là đấy mấy đàn đi mà mì mì ấy nó lâu là đấy mà đi sau thà chém phiền à mong đi đấy cũng phải xa này mà phải bà đấy đi đi à đi đi đà này xoắn chặt đó cả quê mu xếp phải bà đấy xô ra cố gì đi đó cha bi đó bố làm gì xóa hỏi mu cái đấy thì nào đó đây lại là chân tấu này dạ và gì không